Muito, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo alguém na fuso horário diferente. Nesse momento ali, no tem Rita Mendes e também Maria Tavares, mas Rita Mendes já te concorre que é para state representativo e esta ali também fala e Maria Tavares, que é uma mulher de nós também, ele é cônsul, ele também fala, ele tem feito quem ele é, ele te suporta a Rita na todo esse percurso ali, já dura tanto, e nossa comunidade precisa de mais mulheres para tomar frente da comunidade, porque mulher sempre está cuida de família mais do que nós. Mulher está entendendo o próprio nosso problema muito mais do que nós. Rita, eu poderia fazer uma apresentação, cabe também para Maria. Olá, boa noite a todos. É sempre um bom prazer poder estar aqui, participando do seu programa, falando das novidades para o povo. E nós somos aqui. Eu sou a Rita Mendes, eu sou conselheira da cidade de Brockton e estamos aqui com novidades hoje à noite para a gente poder estar falando para as pessoas. Então, muito feliz de participar do seu programa. Muito obrigada pelo convite mais uma vez. Sim, programa é de bom nesse momento. Maria, Ah, pode fazer obrigada. uma apresentação também, Maria. Olá, boa tarde, boa noite, ou bom dia para onde que está, né? Para algum lugar pode estar bom dia, né? Meu nome é Maria Tavares, council ali na Brockton, que é deputada na Brockton, na Zona 2. Hoje não estou ali não por causa de mim, mas estou ali para morrer Rita, onde que não também fala para morrer que não está ali, a hora que Rita acaba apresenta. Então espero que tudo alguém, também mais para aquele live ali, para ver uma pequena novidade que nos atrase. Bomba, bomba, aquele que não está. Obrigada, Alexandre. Sim, e gente, se isso até hoje, é extremamente importante que nossa comunidade na diáspora não tem que mudar as maneiras de pensar, de não hoje que, de facto, nós é com um imigrante, um robô, que está só dentro de fábrica, que está fazendo um trabalho, mas que esse trabalho de low income, que está pagado pouco, nunca te pensa, nunca nada passa para frente. E às vezes não te ser representado por um alguém que conhece nossa raça, que conhece nossa cultura, que não sabe nem nossa língua. E então, a hora que não te encontra pessoas que estão entendendo, que te vivem junto com nós dentro da comunidade, que conhecem nosso problema, não te tem mais melhor representativo e também não te tem mais melhor e solução, porque já conhece a situação. Rita, e primeiro de tudo, vou poder falar gente, o que é que você está fazendo, por que que você está concorre para representativo e state representativo? Sim, claro. Obrigado por essa pergunta, porque a cidade de Brockton passou por várias mudanças. Quando eu fui eleita logo em 2020, e aí logo 3 meses depois veio toda a questão da pandemia, o mundo fechou e todas aquelas coisas aconteceu. Então, quando a gente estava concorrendo e falando dos projetos, o que que a gente queria realizar na cidade, acho que ninguém esperava o que que tava por vir. E aí eu comecei a trabalhar diretamente com a população mais necessitada, que tava precisando com problemas de questões de moradia, com questões de saúde, com questões de não poder ir trabalhar e pra poder receber os benefícios do seguro de desemprego. Então, quando eu comecei a ajudar na linha de frente a comunidade, no que eles realmente precisavam no dia a dia, eu percebi que de ser simplesmente só conselheira da cidade, a gente não tá dependendo do Estado. O Estado que tem que mandar a verba, o Estado que passa as leis, o Estado que faz o recurso. Então, as mãos da gente tá meio que um pouco atadas. As pessoas pensam que a gente tá ali bem direto com a comunidade, que a gente pode fazer alguma coisa por elas, mas, na verdade, quando realmente precisa fazer alguma coisa pra ajudar aquela família, pra fazer a diferença, não cabe a nós, cabe das pessoas do Estado. E nunca na história de Brockton teve uma pessoa da minoria nos representando a nível estadual. E a cidade de Brockton é a única cidade da Nova Inglaterra que, depois do censo, foi decretada que a maior parte da população é minorias e nós não temos um representante da minoria a nível estadual. Então, isso é um problema urgente que a gente realmente precisa tá trabalhando para que possa ter pessoas que entendem a dificuldade do dia a dia da nossa comunidade. Sim. Oi, Rita. Então, vou querer falar no que dentro de Brockton, tive como você vive lá, tive tô com a comunidade e modo que botou a comunidade de Brockton, É porque maioritário imigrantes é cabo-verdiano, mas não tem várias raças lá de dentro. Não tem e espanhol, não tem e espanhol que é que é latinos, não tem haitianos, não tem. Modo que você caracteriza aquela sociedade de Brockton, né? E naquele ponto de vista de vive lá, de convive que é. E é por isso que eu gosto tanto da cidade de Brockton, porque realmente a cidade de Brockton é uma cidade super diversa. Igual você falou, nós temos angolanos, nós temos brasileiros, nós temos cabo-verdianos, nós temos haitianos, e nós temos os latinos, os hispanos, enfim, é uma cidade realmente muito diversa. E quando a gente vem para esse país, para essa terra, o motivo que os Estados Unidos é um país tão abençoado, porque os imigrantes vêm e ele traz a sua cultura, traz os seus dons, traz a sua comida, traz a sua música, traz as suas roupas, traz a sua cultura junto com eles. Então a gente recebe a mão de obra dos imigrantes, a gente recebe tudo que eles têm para poder trazer, e na hora que vem uma crise, na hora que vem a hora da gente poder estar ajudando de volta aqueles nossos vizinhos, muitas vezes tem essa questão, ah, porque vai estar tomando nosso emprego, ah, porque não, ah, porque para você não pode. Então, na hora que a gente está vindo para receber os imigrantes que estão vindo, contribuindo para a nossa economia, contribuindo para a nossa cidade, contribuindo para o nosso estado, tudo muito bem. Mas aí, quando vem algum benefício, e um exemplo bem recente é essa questão da carteira de motorista, que passou, mas também não definitivamente, que agora vai ter um novo passo que a gente tem que lutar. Então, o imigrante está lutando a cada barreira. Então, eu, como imigrante também, que tenho lutado e luto todos os dias a cada barreira, igual todo imigrante, para chegar onde que nós estamos, sendo advogado, sendo representante de uma cidade, a gente sabe que é através de muito esforço, nada dado para a gente de graça. Então, eu reconheço muito isso. Sim, Maria. E para o que Rita se tá fala agora ali, e a boa também como mulher, modo que botou hoje a comunidade, e aquele mix comunidade que tem dentro de Brockton, porque não te acredita que a maioria é imigrante. Então, que tem ninguém que te entende de imigrante melhor com alguém que vem para a imigração ali. Que não sabe dificuldade, acaba não tem entrelaça, com, às vezes com cultura, às vezes quase idêntico. Você tá olha? Porque nós tudo vem com visão que é Spanish, que é e jamaicano, e haitiano, brasileiro, e angolanos e outras raças que tem lá. Nós tudo não tem um foco de bem de ouvir um vida melhor ali. Mas a hora que nós chega nos Estados Unidos da América, nós tá confronta com outra realidade. Então, a hora que não tem Rita que estuda ali, que forma como advogada, que já faz vários trabalhos a níveis de direitos, de conhecimentos, de comunidade. Então, modo que botou hoje aquela comunidade lá, com Rita, tá concorre para representativo. Just bloqueei lá. Yeah, devolve, Maria. Modo que botou classifica Rita e aquela comunidade que você hoje lá. Por acaso, tudo aquilo que Rita está falando é verdade, eu tinha que me se repetir mais, como segundo Rita falou, razão que com nós, como imigrante, não tem tio barreira que não tá passa, tio sacrifício, e tudo aquilo que não consegue é que um ganho fácil, é que um luta fácil, é um luta mesmo sacrificiário, um luta mesmo cheio de barreira, é um luta mesmo, you know, estressado por conseguir. Então, a razão que nós não temos que ter ajuda a Rita para aquela posição ali como um imigrante, para a razão que é o seguinte, ele já sabe nos dor, ele sabe nosso sofrimento, para se dor é nos dor, se sofrimento é nosso sofrimento. Tudo aquilo que nós não está passando por dia, que tinha nossa luta para não passa, ele já passa. Então, e principalmente mim que está, para mim está falando só de Rita hoje, por causa, por amor que me está quero junto com Rita, que acha ele de que é melhor qualificado. Rita não só como mulher, minha mulher, me sempre gostaria de apoiar mulher, não sei, mas nós cabo-verdianos, ou qualquer raça imigrante, para não chegar a uma conclusão, para não chegar a um lugar, é luta, e então é aquele que me segue junto com Rita, para mim acha me de que alguém maior qualificado para aquela posição, para mim não sou um alguém que ki ki é fair. É un algen não só é un mudjer determinada, é un mudjer ki sempri ta briga pa Brockton, pamo razão ki sa ta fla kela pa esclarifica. Das ki mi entra posição, prende txeu, tudo sa ta prende e tudo vez que chama nunca é que flam, ao contrário, sempre é ta busca solução. A única que não tá acha resposta de junto, o único que não tá briga, às vezes é que é fácil para conseguir, para lembra, a maior parte não está na terra de branco e a maior parte que alguém é branco que está. Então, barreira continua é capaz ainda, você entende? Mas, então, Rita é um alguém que dá que ganha, ele é, foi ser councilor duas vezes. Nós próprios, nós turma tá prova que tive desaparece na comunidade e sempre sair para a comunidade, sempre briga para a família. Na pandemia, se me acaba de falar, ele ia ganhar a eleição, mas quando acontece aquela pandemia, ele com sua família está trazendo tempo, está tentando ajudar o máximo que ele pode. Segundo, é com limite, para tem limite, para às vezes alguém está pensa, está falando, oh, a mim, nós que entro cá fazer nada, ou que ajuda nada, coisas às vezes é assim que tá funciona. E mesmo que nós que não estamos no poder, não tem tio barreira, às vezes para não conseguir para morrer. Maior pa, menos alguém que tem interesse, acima nós grande para ajuda, é pouco que está. Então, que os outros gente está trabalhando mais em cerco. Então, ela olha, mas ele tem um tio potência, mas ele é mulher lutadeira, mas ele é mulher que tá briga para povos, ele é mulher que tá luta para povo, que tá luta para família, mulher de sentimento. Então, aquela posição ali é uma posição que é mais alto, é uma posição aberta, é que a posição que ninguém mesmo pode concorda contra ninguém, é uma posição que pode ser aberto. Então, aquela casa que está cobrindo a maior parte que ainda foi na zona 2, que nós é uma zona que é maior, nós é mais pobre, que tá fala e que tá fala menos inglês, e não teve tio dificuldade, é uma zona mais abandonada, como Brockton é dividido para sete rua, essa para sete ward. Mas zona 2 é de que é mais pior. Como a razão que está considera como nós é mais de cor, menos tá fala inglês, menos conhecimento, um pouco de flow, por isso que não está sentindo uma zona, um lugar que é mesmo quase abandonado. Então, a mim ali, outra vez, Antônio me explica a razão que me está por Rita, para mim tenho certeza, Rita para aquela posição ali, é uma posição mais alta que essa também. Então, o único que me também está cobrindo, o único que também que ó, quem chega nele. Como se ele não luta durante ele, que às vezes não está tranca no companheiro, como não está tudo estancado, ali ele tem mais poder, ali tem mais voz mais alto. Então, na hora que chega nele, você de cima está falando, Jesus Cristo vai para Deus. Então, esse, na hora que o povo vem com problema, não está chamando cima dele do costume, não sei, mas esta porta aberta para o povo. Então, não espera, não só que mim, não está ali tá suportando também que povos, ou mesmo está junto também, não está dando aquela chance, não está dando aquele suporte como ele merece, e tem confiança absoluta, 100%, mas está fazendo trabalho para nós. Yeah, a mim tem confiança na Rita 1000%, nem que 100%. Rita é engraçada, é uma boa pessoa, amável, amiga. Rita, deixa-me fazer uma pergunta ali. Modo que botou aí a comunidade cabo-verdiana, que equipa, modo, as live em crioulo, um espanhol que se entende crioulo, um haitiano que se entende crioulo, um jamaicano que se entende crioulo, e live especificamente para a comunidade cabo-verdiana. Modo que botou hoje a comunidade cabo-verdiana e botou falando que dificuldades que botou a comunidade tá precisa que é que tá consiga ultrapassar? Pode falar? Sim. É bastante interessante, porque a gente que vive aqui na cidade de Brockton, pelo fator de eu saber falar o português, foi algo assim automático mesmo entrar no meio da comunidade cabo-verdiana sem nem perceber. Então, quando eu conheci a Maria, quando eu falei que eu iria tá concorrendo para conselheira na cidade, e ela falou assim, ah, vou te ajudar, e aí, enfim, para ganhar qualquer eleição na cidade de Brockton, a gente precisa dos cabo-verdianos. Mas no início, eu ficava um pouco perdida, porque por mitidez eu falava que eles podiam falar a língua deles, que eu entendia, mas era de atrevida mesmo, porque eu não entendia nada. Então, eles perguntavam A, eu respondia B. Mas aí, na medida que você vai convivendo, você vê que a música é do mesmo jeito, a comida é igual à nossa, a cultura é bem parecida. Vocês acham que são mais brasileiros do que eu mesmo, porque assiste tanta Globo, vê tantas novelas que sabe mais do Brasil do que até eu mesmo. Então, assim, eu já me senti parte da família. Eu falei assim, ué, então não tá tão assim afastado. E eu sou mineiro, o mineiro vai comendo as palavras. Então, meu português não é um português normal. Então, já tem um crioulo assim, já adaptado lá de Minas do Brasil. Então, a gente se entende tudo. Mas a comunidade cabo-verdiana, eu vejo que é uma muito família. Realmente, assim, ajuda as pessoas, independente se não for da família, adota no meio da família e vai, e é realmente um pelos outros mesmo, assim, ajudando a comunidade, ajudando um ao outro, ajudando a arrumar emprego, dando boleia, levando e realmente mandando assim para frente. Então eu admiro bastante isso, porque realmente é uma comunidade. E quando você está assim no meio dessa comunidade, você sabe que você não está sozinho, que qualquer coisa que você der uma tropeçada, uma caída, vai estar alguém ali para poder te levantar. Então, assim, é muito bom para mim poder fazer parte dessa família e eu estou sempre ajudando a comunidade também, sempre quando eu posso. Recentemente teve um exemplo de uma pessoa que entrou em contato comigo porque a cidade, ele tinha o caminhão dele estacionado numa propriedade privada, mas a cidade toou sem a permissão dele o caminhão e porque ia demolir o prédio, que é o prédio já está para ser demolido. E aí me ligou e falou assim: ah, para poder tirar, agora estão cobrando mais de $2.000, porque o valor que cobraram para poder toar e o valor que estava lá guardado pelo tempo lá, eu sei que ia dar mais de $2.000. Desesperado que ia perder o caminhão sem saber o que fazer. Aí eu falei assim, bom, não sei nem por onde começar, mas liguei para o departamento da cidade, expliquei a situação, conversei com os advogados da cidade, conversei com o departamento que ia demolir, falei, vocês estão errados, mesmo que ia demolir, vocês têm que avisar o dono do carro, tem que dar um prazo para ele poder tirar, né? Simplesmente tirando. Enfim, no final, consegui fazer com que a cidade reconhecesse que fizeram um erro, pediram desculpa e pagaram pelos gastos para poder estar tirando aquele carro pelo que aconteceu. Então, coisas assim, que é pequena, mas que a pessoa não sabe que ela tem um conselheiro dela, que ela pode estar ligando para poder ajudar. Então, muitas das pessoas estão passando por dificuldades, passando por coisas, porque elas não sabem que pode pegar o telefone e pedir ajuda, que não é tudo que a gente pode fazer, mas a gente acha alguém que pode ajudar. Então, sempre pode ligar, porque a gente não puder fazer, a gente tenta também arrumar alguma pessoa que pode estar ajudando, encaminhando aquela pessoa. Então, é muito importante ter gente que fala a língua, que entende a cultura, que está no meio do povo, que é acessível, que atende o telefone. Tudo isso é importante. E quando for a nível estadual, é mais importante ainda, porque é lá que a gente trabalha e briga para poder estar trazendo as verbas e os recursos para a cidade, diretamente para a nossa comunidade, diretamente para nossas organizações, que vai estar servindo os membros da nossa comunidade. Então, tudo isso é muito importante. E, mas eu pergunto, mas acho que não por, assim, mas eu pergunto corretamente. Cos'è que chama de maneira mais direta? Cos'è que Rita tem de oferecer à comunidade a hora que Rita, por exemplo, ganha essa eleição, não de que Rita estava a ser state representativo? Cos'è que você tem para oferecer que a comunidade se precisa? Que as outras e representativos de state que fazem? Cos'è que você tem para oferecer? Que ele é quem quer saber. A minha região que eu vou estar representando, a maior parte da comunidade, como a Maria explicou, é a Zona 2, que faz parte grande dessa região, e a maior parte das pessoas que é da Zona 2, da Zona 3A e B, são muitos cabo-verdianos, mais da metade da população são de cabo-verdianos. E o que tem acontecido, que essa, como a Maria disse, foi uma região, uma zona, uma área que tem sido negligenciada por muitos anos. É onde as ruas não são compostas, é onde quando tem tempestades de neve, são as últimas ruas para poder serem limpas, é onde realmente eles chamam para poder a polícia vir, a polícia demora mais de hora e para poder conseguir vir no local. Então, é um lugar que o povo tem um pouco que acostumado de ser esquecido. Então, quando eu chego, que eu bato na porta, que eu falo para ele, como representante estadual, o que, que a gente pode estar fazendo para melhorar a qualidade de vida das pessoas, aí reanima as pessoas. Igual muitas das pessoas que durante a pandemia, que ficaram em casa porque foi testada positivo pelo vírus, não foi trabalhar, não estava sendo aprovada para poder receber o seguro de desemprego por causa que, enfim, o Estado estava negando. Precisa de um deputado estadual para poder estar recorrendo, para poder estar indo na audiência, para poder falar a favor daquela pessoa e para poder brigar mesmo e falar assim: não, a gente tem que pagar porque é responsabilidade, porque não é que está em casa porque está de férias, é porque ele está doente, teve atestado médico, então ele tem direito a esse benefício. Se é questões de moradia, muitas pessoas estão passando problema com questões de moradias. Onde que tem recursos, onde que tem verba, onde que a gente pode estar botando mais recursos financeiros para que a gente possa ter certeza que as pessoas que, principalmente famílias, crianças, não vai acabar ou na rua ou sendo mudado para uma outra cidade fora do meio da sua comunidade. Então, eu fui também quando teve uma audiência pública no Estado, mesmo como conselheira da cidade de Brockton, sem ser como deputada, falar para eles poderem, o Estado, tirar a proibição de controlar o mercado imobiliário com questões de aluguel. Porque hoje a gente não pode botar nenhum tipo de restrição. Então, se a pessoa está morando e tem um novo dono, aquele novo dono pode dobrar o valor da renda e as pessoas, como eu sou advogada, vêm reclamar comigo, vêm falar comigo, ah, porque eu estou nos Estados Unidos, ah, porque aqui tem lei, ah, porque isso não é possível, que é país de primeiro mundo, eles não podem fazer isso, que eu tenho os meus direitos. E quando eu dou a péssima notícia que não existe nenhum regulamento nessa questão, que o Estado proibiu qualquer tipo de regulamento local, eles ficam em choque, porque ninguém acha que é justo sair dobrando, triplicando um valor de uma renda assim da noite para o dia, ou então botando a pessoa na rua. Então, essas coisas acontecem todos os dias. Então, a gente, agindo com tipos de leis a nível estadual, dá mais ferramentas pros conselheiros local, como a Maria Tavares, Moisés Rodrigues, Davi Teixeira, que são os cabo-verdianos, que a gente trabalha muito próximo lá na Câmara dos Vereadores na cidade de Brockton. Então, dá mais equipamentos para eles poderem agir e proteger as pessoas a níveis local. Então, é uma parceria. Não tem como eu trabalhar lá sozinha, mandar os recursos, mandar as verbas, mandar as coisas aqui e não ter os conselheiros aqui pra executar o plano. Mas depois que eu já mandei aquela verba e o dinheiro tá lá na conta e não tá sendo usado, qual que é o próximo passo? Bater na porta e prestar conta, porque o dinheiro foi mandado pra ajudar as pessoas. O dinheiro foi mandado porque as pessoas estão precisando, não é pra tá numa conta e ninguém fazer nada. Mas a gente só pode prestar conta, vir cobrar, depois que a gente já abriu aquela verba, aquele recurso, aquelas coisas. Então, tudo isso é uma parceria que a gente tem que tá trabalhando com as pessoas. E é isso, por isso que tem que ter uma pessoa aonde que as decisões são feitas, aonde que vai ser repartido. O Estado é muito rico, mas nós estamos recebendo só o resto. Nós não estamos recebendo todo o nosso direito que a gente tem como uma cidade do tamanho da cidade de Brockton, com a diversidade que a gente tem, com as nossas escolas, o que a gente precisa dos recursos das nossas escolas para nossas crianças. Então, é muita coisa que a gente pode fazer. Eu quero ampliar também nas escolas as questões de treinar as crianças para eletricista, mecânico, carpinteiro, trabalhos que elas podem sair logo da high school e conseguir um trabalho que paga bem, um trabalho de uma união, que eles possam ter benefícios, possam ter seguro de saúde. Então, todas essas coisas é muito importante. E a gente tem que expandir. Muitas das nossas crianças talvez não quer fazer uma faculdade de 4 anos, porque ela tem que trabalhar, porque tem que ajudar em casa, ajudar a família. Talvez gastar o dinheiro que ela não tem para fazer uma faculdade, que tá cada dia menos acessível fazer faculdade por causa dos preços, que tá sendo muito caro, a gente tem que dar uma outra opção também para ela já sair com uma profissão. Sair e poder ganhar um valor decente para poder sobreviver e poder ajudar a família em casa, que a gente sabe que a gente é muito próxima, ajuda os idosos, ajuda a família. Então, a gente tem que proporcionar isso pra nossa comunidade, pra nossas crianças, e tá dando pra eles essa eficácia pra eles poderem sair e produzir no mercado de trabalho. Então, é muitas coisas que precisa ser feita, muitas. Sim, então, gente, sim, eu só tô hoje, e de maneira que Rita se tá fala ali, ele põe Tita hoje, tinha coisa que nunca tô na Brockton, porque ele se vive lá de dentro, ele tá convive com a comunidade, ele sabe que as dificuldades que a comunidade se tá passa, ele quase sabe lei. Ele sabe lei, ele sabe onde é também, e modo que às vezes é pequenos problemas para resolver, povo que tá papia inglês, direto, que tá escreve direto, que tá usa internet, então não tem nenhum problema dentro da comunidade, não precisa de um alguém que ki é família mesmu, ki ta konvive ku nos. Nhos ki sa ta odja es live li di favor nhos konpartilha pa txiga o másimu pusível pa algen dentu di Brockton, purki soluson soluson di prublema na Brockton é algen di Brockton ki ta rezolve-l, é ka ningen di otus sidadi ki ta ben rezolve-l. Agora, Maria, modi ki sa ta sa ta dikore es kanpanha di Rita li? Prontu, N tene tudu speransa, N tene mural ma povu sta apoia. Pamodi sima N kaba di fla-u, Rita é senpri un argen ki tudu óra nu ta odja-l, e ka dizaparese, tudu mumentu, kalker kuza senpri e sta la. N ta spera ki sima povu da-l kel xansi primeru bes, E muito obrigado pa kel di tras ki electa el tevi voto mas txeu na Brockton. N ta spera ki tudu povus tanbe ta djunta mesmu, pamodi kel li pa un kargu mas grandi undi dja ka obi kuze ki e fla ma e ta ba faze, pamodi razon ki leba-l a faze kela, undi ki nu ten ki oia manera mas pa nu djuda povus mas, pa nu djuda povu mas, e ten ki bai pa mas altu. Ami N ta fika di baxu, undi ki nu ta faze un parseria ki nu ta ditribui pa kumunidadi. Dja N oia ma kumunidadi alvês ta fla, oh no, ami nha N kansa, N ka sta vota más, N ka sta ta oia nada. Nton é kel-li ki é razon ki es sta ta odja pa e bai pa más altu, undi tanbê ki alvês kumunidadi ta ser obidu. É pa nu ka kansa, é pa nu ka dizisti, é pa nu kontinua ta luta pamodi luta é txeu, barera é txeu i é ka fásil. I e ka ta rizolve oji pa manhan, ma si nu kontinua senpri djuntu, i e ta rizolve. Nen se pa nos netu nos futuru ta ben benefisia sobri kila. E sima nu fla stória di Carvalho, e luta, e ka goza, e ka vive mas nos oxi nu ser libertadu pamodi el. Nton e o mesmu pasu. I bu ta odja na stória es anu foi 4, N pode fla 3, pamodi el é sima kauverdianu ki foi city councilor, é primeru bes na stória ki nunka tive kela. I Rita, N ta agradise Brockton interu del kel xansi undi ki tive maior votason na Brockton. N ta atxa ki kes povu sta kontinua ta ripiti pa kel kargu li mas grandi undi ki ta fase diferensa, undi ki nu tene speransa nel, pamodi uniku speransa é pa keli, i N ta spera ki povu sta djunta, ka ta skese. I Rita, i abo ta i sinhora tanbe, mo ki sinhora ta oia kel anal i balansu di kanpanha, mo ki sta ser risibidu pa kumunidadi i tanbe i tanbe kel ultimu purki sta na reta final. Bu tive ta oia diferensa entri inísiu i final? Bu pode respondenu sobri kel perguntas li? Com certeza, no início as pessoas ainda estão um pouquinho perdidas, não sabem muito bem o que, que é essa posição, o que está acontecendo. Nós tivemos a eleição no ano passado, então as pessoas já falam, nossa, mas já é outra eleição, fica um pouco confuso sim no início. Mas agora, parece que é todo ano eleição, né? Mas agora o meu marido fez eu prometer que essa é a última. Se falar de eleição com ele, ele me bate, mas depois ele tá de novo, não se preocupa. Mas agora, como as minhas placas, o sinal tá pela cidade toda, já teve mais barulho, já começou outros candidatos, já tivemos entrevistas em jornal, rádio, as pessoas já começaram já a escutar mais, já tá tendo outras também, candidatos a nível estadual também que estão concorrendo. Então agora o povo tá mais motivado, emocionado, excited, porque agora é época de campanha política, enfim. Na reta final, o povo acordou que agora tem uma eleição. Então, tem sido bastante positivo. Eu gosto muito de bater nas portas, porque as pessoas têm a oportunidade de conversar comigo diretamente, de perguntar, tirar dúvida, falar os problemas, falar o que que tá de bom, o que que tá de ruim. Mas realmente agora na reta final, muitos já falam que já votou, muitos falam que já votou em mim, as pessoas pedem pra mim poder trazer os sinais e colocar nas casas delas. Então, eu tô sentindo, aquela motivação das pessoas, da comunidade, tanto os haitianos, tanto os cabo-verdianos, tanto os hispanos, americanos, enfim, no final a gente precisa de todos mesmo pra poder tá vindo e suportando. Então, eu tenho sentido esse apoio, de todos os lados e sou muito grata por isso. Continuo pedindo a comunidade que possa tá indo lá, possa tá votando, principalmente nós que somos imigrantes, nós somos cidadãos americanos e podemos ter esse privilégio de votar. A gente tem essa obrigação, esse dever de votar, porque a gente não vota, não é só pra gente, mas a gente vota pra nossa comunidade inteira, porque muitos não têm esse privilégio, porque ainda só tem a cartinha, tá no processo e ainda não fizeram a sua cidadania. Então, quem fez a cidadania tem essa obrigação de estar tá exercendo esse seu direito civil, esse privilégio que tem, que é realmente de votar, e muitos perderam até a vida para que a gente possa ter esse privilégio hoje. Então, a gente não pode simplesmente abrir de mão beijada e não exercer esse direito nosso, que é o nosso direito como cidadão americano nessa terra, de estar votando para quem a gente quer que nos representa. Então, a nossa comunidade tem que acordar e tem que saber disso, porque amanhã não vai ser simplesmente só a Rita Mendes estar pedindo voto, mas vai ser governadores de Massachusetts, presidentes, pessoas assim de alto escalão poder vir para a nossa comunidade e falar: eu preciso do voto de vocês, porque vocês são numerosos, vocês votam, vocês fazem a diferença. E a gente só vai conseguir esses grandes políticos vir nos ouvir e perguntar o que, que eu posso fazer para vocês e nos escutar para a gente poder ter essa voz o dia que nós todos nos unimos e sair e ir para as ruas e votar no dia da eleição. Yeah. Então, dizer que não se te espera é aquele reta final ali, acho que tudo alguém está na correria, onde que sabe que nós também faz um evento que que é Maria que também para pedir para Maria é de fe, brasileira é de festa, mas crioula também de festa. Então, Maria, você pode falar um pouco sobre aquele evento de que não tem ali, se nem agora não cobre Maria de frente, para Maria um pouco. Maria, chega a dizer. É importante minha voz que eu escrevo. Ah, sim. Ok, então que ela, muito tá obrigada pelo post que ela, o post que ela foto lá para Maria te ajuda bastante. Só te pedir um apelo, por favor, para toda a comunidade, para pôr aquele dia lá, está, é dia 3, é 8 horas, de 2 horas madrugada, mas nunca pode ficar de 2 horas, pronto, não fica de 1 hora, para dar aquele suporte. Então, aquele dia é tipo um assessment que nós está fazendo. E tudo que as gentes que está com Rita, que está apoia Rita, e também que está apoiando, como a mim, nós apoia Rita, nós apoiamos, nós apoiam, nós apoia Rita. Para mim, Rita, das que nós olhamos, é cima gêmea, que assim. Então, nós trabalho duro, então espera também que nós está lá, só para que um cheirinho de moral, um cheirinho de moral que não está falando, ah, não só conta com nós, não está na bom caminho, já não é, mas nós está contente de povo, mas o povo está com nós, ah, e 8 horas, nós que me separa tudo que as horas, tio, nós pode para só que, olha, Rita, já bem, manca está para, tio, mas aquela presença significa um monte. É grátis, é free ou para paga ou jantares? Falando de coisa. É quase acima de graça como você, lugar, tudo coisa é custoso, como lugar, lembra, tem que estar tá pagar o lugar, é um suporte de um pouco para pagar, para ajuda para pagar aqueles lugar, assim, e também para ajuda com as cozinhas para campanha, quando você é uma eleição meia seis, e quanto na América tem muito gasto de campanha, que acima na país fora que o governo terá dinheiro para o candidato, às vezes alguém está e confunde, bom, às vezes alguém está assim, Maria, a muito dinheiro para fazer campanha, boa campanha, fazer graça o que paga. Na América, que está dar nada. Na América, tudo tem que sair do bolso. Então, a nós como é nós é pobre, não te pede suporte de companheiro para não poder junta, para não poder fazer alguns gastos para morrer, gasto de campanha é tio dinheiro, é que pouco dinheiro. Que os ricos milionários, que são ricos que te apoiam, por exemplo, dar exemplo de Mora Will, que está concorre para governor, ele quer fazer 5 milhões de fundraising. Mas imagina, a nós nunca está conseguindo fazer nem 10 mil dólares de fundraising. Você entende, amor? Então, e que os países ali, que rico cada vez mais rico, pobre cada vez mais fica mais pobre. Então, enfim. Mas pronto, nós não espera, tudo ganha 40 dólares, mas quem que vai lá na porta é 45 dólares na porta, né? É. Na porta é 45 dólares, você compra na mão, na porta é 45 dólares, mas 45 dólares não está fazendo cálculo. Não compra um fatiota, um fresquinho, um crusty. Se não dá aquele um apoio para manter aquele lugar, o único que não sabe para, como a é custo, e não te fica bastante agradecido, não sei, mas Deus te abençoe mais. E inclui a comida. E tem comida também, tem comida. Não pode e tem comida. Comida, tem bag, tem Jorge Neto, Jorge Neto de Brockton, tá pocão, sabe, é animado. E tudo quem está quer pergunta, pergunta, você pergunta pronto na mão, para não tá abre também para pergunta para alguém que tem dúvida. Nós não vai apoiar Rita, Rita merece, Rita merece próprio. Então espera, mantém os Brockton inteiro lá, que próprio nem para no cacha cá, próprio não entra, se quem fica na rua, tá vacinado. Ah, então gente por ele se não faz aquela, então gente mesmo agradecer, eu agradecer desde já com o meu coração. Não sei, marido também para um alguém tão humilde sempre pena chão, se me badia lá de fora, né? Lá também, então é que se por alguém lá. Nton, N ta atxa ma e ta, klaru ki N sabe ma e ta agradise tanbe bastanti i tanbe nhos ta da-nu kel mural ma nu sta na bon kaminhu. N ta agradise di fundu di nha kurason desdi ja ma N kriu nhos tudu, Brockton interu, 8 ora, ka nu bai mia-noti, nu bai 8 ora pa nu sigi tudu pasu serimónia, si nu ten alguns pergunta, pa nu divirti dipôs pa nen kaza. É, é, é na undi ki é kel, é na undi? Fla-nu é na undi ki é pa nu sabe adresu ki é pa É, djent. é li na, é li na 300, 340, ok, xa N djobe só adresu direitinhu, pa N ka da mariadu, porque es kuzas é txeu, pa N ka pôr algen ba pa kaminhu eradu, né? Ah, ok, xa N panha adresu, ten adresu? 340. Xa N ba na pô-xo. Ami N ka ta konsigi lê-l, el sta tão pikinoti. El sta tão pikinoti Xa, pa mi ki el sta kuazi ta xa, bedjita xa. ku odju li, ka sta odja dretu, né? Não, N ka ta konsigi, N ka sen kansa. Ka ta vasinada, dexa N ta, N ta djobe, N ta djobe na direson. E, e un lugar é ka abri inda, mas pronto, nu ta faze abertura kel dia mé. Ah, ok, xa N Abertura djobe di lugar. lugar, ka? Na realidade, é, é un lugar novo, algen ka ta sabe é, é undi inda, porque nunka é abri. Mas Rita tive tão sorte que essa ta faze kela pa ela mesmo. É undi, meu Deus. Não, não sei. Gente, gente, bata jo, bata Ah, jo, é bata. 340, my goodness. I just N kre pa nda. O endereço vai vir depois. Não, tá, não, tem que dar, dar direção. Gosto de cá também, Enquanto ela procura endereço, eu vou falar rapidinho. Quando for votar, pra não esquecer de votar pra Rita correta, Você tá porque falando que lá. tem uma farofada, porque na verdade tem duas Ritas. Então eu sou a número 2 no ballot, nas urnas. Então, só pra make sure, pras pessoas poder tá Deixa eu explicar votando na aí. Rita certa. Yeah. Ok, a coisa que a Rita Rita acaba de falar, assim, só pra explicar mais claro, para mora que o oponente for sem razão, e ele resolve pôr seu nome também é Rita, ok? Mas nunca ninguém aconselha para Rita. Mas nós lembra, Rita verdadeiro está na número 2, ok? Que é Mendes, que nós vai só para Rita. Para morrer um é que cabo verdiano, é que brasileiro, é puro americano, ok? Ah, é que tá fala nos língua. Então, nós vai Rita número 2, que tá falando Mendes na fim. Se nós cacha Mendes na fim, que nós foi na outra Rita. Ah, Procura lugar, o Mendes. Procura o Mendes, por favor. Ah, e direção, nhangacha, gosta de direção, é ali na a 1040 Main Street. E fica junto de nós. Ok? Perto do Sunset Café. Perto de Sunset Café. 1040 Main Street, Brockton. E, Pirâmide Rita, Restaurante. Pirâmide Rita. Restaurante. Oh, Rita, era para Rita ser uma preta, uma Maria, põe essa povo ali preta também. Como Rita, claro. Mas, gente, senhor soube. Olha, ele Dizem que já essa tá pa- com a operação plástica, fica com o marido, é sempre. Yeah, yeah. Gente, senhor soube, é muito importante que nós, imigrantes cabo-verdianos, Brockton é um capital de Cabo Verde. Brockton, você entra lá, lá você papia só crioulo. Então, coisa que está falando, Rita, nesse momento, ali, você precisa, é que a Rita que você precisa de apoio, que você precisa de apoio, é povo de Brockton, que você precisa de apoio de ter um representante lá de frente para levar povo. Porque votando na Rita, é vota na nossa cabeça. Por isso que a gente fala, cada um de nós que se tá, que é de Brockton, que se tá aí live, nós temos uma consciencialização que povo ou comunidade de Brockton que está para frente, se nós que jobi um alguém que está dentro, junto com nós, que está andando com nós, que está vive com nós, que está entende boa língua. Para morrer, Rita tá entende crioulo mais do que talvez propriamente mim. Rita tá convive com o crioulo, essa papia fogo gosta. Então, que dizer que não tá Gente, senhores ouvintes, é muito importante. Para morrer, nós é um povo desinteressado, não tá pensa para um estrangeiro só para fábrica ou só para trabalho. Não, nosso filho, futuro de nossos filhos está na mão de Rita nesse momento ali para ele ter uma melhor condição. Porque se nós vota na Rita, nós temos resultado. Mas durante muito tempo, nós olhamos algum resultado acontece. Só problema, dificuldade. E toda vez que a gente vai para Brockton, Rita, a mim está morando em Amherst, a gente fica perplexo. Então é tudo alguém cabo-verdiano. Ah, que hoje agora te pergunta agora. Será que seus filhos estão na escola? Será que seus filhos estão na forma? Será que os idosos dissessem está alegre? tene oportunidadi di es konvive, di ten inventus, pamodi nu tene idozus izoladu pamodi ka ten prugramas asin ki mesmu fundu pa ajuda kes tudu kel situason la, pamodi ka ten un reprezentanti ki konxe prublema di komunidadi. I nu tene asosiasons la tanben ki sa ta faze ses trabadju ti undi es pode, ma si es ten un reprezentativu mas lonji, asosiason ta trabadja midjor i tudu komunidadi ta sai a ganhar. É pur isu ki nes oportunidadi li ki Deus dja da-nu, purki ainda ki mi N ka ta sta na Brockton, ami é di Brockton tanbe, pamodi Brockton é Kabu Verdi. I Rita, kuzê ku ta flaba bu última palavra pa komunidadi i sobri es últimu reta final ki bu sta na el li? Eu quero agradecer mais uma vez e eu quero estar tá, é, estressando a importância de votar nas eleições de primária, porque eu sei que todo mundo pensa, lembra das eleições, que as eleições é no mês de novembro, mas a minha eleição, ela é uma eleição de primária, porque quem ganhar agora dia 6 de setembro praticamente já ganhou a eleição, porque a gente não tem oponente em novembro. Então, assim, é importante para as pessoas, é crucial o apelo que eu faço, que as pessoas acordem, despertem, que as eleições é no dia 6 de setembro. E o que é, foi falado justamente da minha oponente, quando foi perguntado como que ela pensava que iria conseguir estar tá ganhando essa eleição, é justamente no fator contando que o pessoal da minoria não votam. Então, assim, a gente tem que mostrar para eles que isso é errado, que agora o pessoal da, da minoria está sabendo o que está acontecendo, está preocupado com as questões da cidade, com a questão da escola, igual você falou, com a questão de trabalho, com a economia, com os preços e os gastos e o custo de vida está sempre crescendo, aumentando, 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 e é o salário mesmo que as pessoas estão recebendo está cada vez diminuindo, porque está tudo muito mais caro. Então, o povo está despertando, a gente tem que despertar o povo mesmo. Então, meu apelo para as pessoas é: vão votar, vão votar em setembro, leva as pessoas para votar em setembro. Agora, no dia 27 é, de agosto, que vai ser no sábado, já vai começar tendo a eleição é, no, no mall de Brockton. Então, as pessoas que quiserem votar antecipado, mas em pessoa, pode estar indo no mall para poder votar no mall, que é, vai do dia 27 de agosto até no dia 2 de setembro, uma semana, votando de 10 horas da manhã até 8 horas da noite lá no mall, ou então no dia 6 de setembro, que é de 8 horas da manhã, 7 horas da manhã até 8 horas da noite. Então, assim, oportunidade de votar tem. Se não tiver carona, não tiver boleia, pode estar ligando para a gente, que a gente vai buscar também levar para votar. Enfim, possam estar todo mundo é, juntos nessa. É 508-577-0083 no celular, se caso as pessoas precisarem estar ligando para ter mais perguntas sobre as questões de estar votando. E na urna, Sim. não esqueça que eu sou a, o número 2. Sim, a Maria, kuzê ki bu ta fla pa komunidadi komu es live li pa komunidadi kabu-verdiana ba suporta Rita no máximo pa da 100%, nem ka 90, 80 não, 100%, ti rebenta. E kuzê ki bu ta fla komunidadi kabu-verdiana pa pa es momentu li ki Rita sta ta presiza di komunidadi? Basically, N ta fla nha povus, nhos apoia Rita, N ta pidi nhos un apelu di fundu di nha kurason, kel dia é muitu inportanti. N sabe ma alvês algen ta trabadja dos trabadju sedu pa tardi, ten utru formas di vota através di mel ta ba na kaza, ten sima e kaba di fla dja es poi mas utru un votu sedu la na mall. Si nhos tene nhos kre pergunta mas sobri kel votu sedu la na mall, nhos pode txoma-m pa númeru 774 223 8801. Pa kenha ki ka tene karu, nhos txoma tanbe, nu ta panha-l na kaza, nu ta leba nho, nhos ta vota. Nton, kel-li é un forma ki nhos ka ten diskulpa. I nhos ki nhos vota, ki nhos atxa ma nada ka fazedu, ka nu disisti pamodi kuza ka ta troka oji pa manhan. Nton, senpri, antis pasadu, luta kontinua ta luta pa nos, oji nu sta vive más midjór i no nu ten ki ta kontinua ta luta pa nos netu, pa nos busnetu. Klaru ki alvês tudu algen ka ta konsigi, you know, sima kuzas nu krê, mas importanti ki bu sta tu algen senpri sta ta parse. ku vontadi, ku amor, ta luta, mesmu ki ka sirbi pa nos, ma ta sirbi pa nos bisnetu, tutu netu. Nton, é muitu inportanti, gentis. É, ka ten diskulpa pa fla nau, oxi N ba trabadju N ka konsigi. Nhos ba vota sedu. Ka nhos skese pa nhos da-nu kel un, kel un amor kel dia, ki é dia 3, ki nu sa ta pidi nhos 8 ora, la na 10:40, ki é 1040, Main Street, e, e fika la juntu di um, anti Emiliano Café, xa fla Emiliano, tudu algen konxe más fácil, ou Lucindo, Lucindo ki ten bar. Nhos ba da Rita kel un apoio, nhos fla só un rosto, mo ki sta Rita, dal kel un forsa, kel un mural, e merece, povos. Ah, ta spera ki nhos ta parse kel dia. Sim, e un kuza ki N ta fla nhos, duranti nhos sa ta fala, N sa ta faze un análisi di kel inventu ki nhos sa ta ba ten dia 3. Seria bon ki, komu Rita mensiona un kuza mutu inpurtanti ki é kel otu Rita, ki é ka kel Rita li orijinal, sugundu pa kel ki nhos fala. Nton, pa nhos tene un Rita ku númeru, Rita dentu di númeru 2, pa algen odja, dja el ta odja númeru 2 komu Rita, pamodi ka ten 2 númeru 2. Ya, Rita númeru 2, Nton, ya. sim, porque é inpurtanti na kel inventu pa inkuti algen na kabesa númeru 2. Ya, Nem Rita ka númeru meste 2. pasa, sim, porque txeu algen às vezes ta ser dezinteresadu, kansadu, ta Ka bai ta às sabe. vezes ku ses kuza, pode kumeti eru, ba poi votu na un algen talvez ki nen é ka sta la pa el ganha, el sta la só pa el roba otu votu. Nton, Correto. N ta agradese nhos prezensa y senpri ki nhos prisiza di apoiu, CV Diáspora sta abertu pa nhos. Y Rita, un koiza ki N ta pidi nhos favor, Risponsabilidadi di Brockton sta na nhos mon. Nton, kuzê ki nhos debe faze pa povu ba vota nes últimus mumentu li? Nhos da 1000%, sima N fla Maria, 1000% pamodi povu di Kabu Verdi às vezes é un poku dizinteresadu. I Maria konxe nos kumunidadi, nhos da ma 1000, bati na porta, juelha na txon, karega algen, ba pamodi Gentis di nos kumunidadi é un poku dizinteresadu. Dispôs es ta ben txora, es ta prokura nhos pa nhos ba kóre tras di kuza. É Alexandre, e gósi tanbê li não ki é un só, oportunidadi. desculpa, antes esqueci kel-la, e não só kenha ki sta interesadu tanbê na faze parti di voluntáriu, nu sta prisiza di ajuda, klaru ki senpri, gentis, sen nhos nu ka ta ba nun kau. Nton, nu sta prisiza di ajuda, undi ki kenha ki kre djuda-nu karega argen, nu kre ben fase un sign out, ma kila dipos nu ta fala, ken ki kre partisipa na djuda-nu kes ultimu li na fin, nu ta fika muitu agradisidu i É nu sta abertu, inportanti. nhos txoma-nu otra bes, N ta torna po numeru, 774 223 8801. Gentis, djuntadu pudemos. Nu prisiza di I nos ajuda. Fla Jorge Neto pa da tudo nesse fim de campanha, é ka só de invento não, é ka só de Deus ta festa abençoando não. ku Jorge. Jorge Já, ah, ta Jorge de meu, djuda-nu txeu e Deus ta abençoando Jorge ku de el tudo. e ki Deus ta kontinua pamodi un algen sima bo, Alexandre. Ora ki nu txoma-u, Deus sta pa nos. Não, mi N kansa pa. Ko kansa di simona, tudu algen dja kansa. Ko Sem kansa, mas brinca, bu sem kansa brinca. nu ta kai. Rapara, Ok, ki gente. dia nu sustera é nhos. Si nhos kansa, nu Ok, ta kai. Nhos é nos ok. motivu di kontinua luta. Ok, gents, nu ta agradese es momentu li y Rita Saberto la na Brockton. Nhos ta pode entra na pájina di Facebook ki é Rita Mendes, nhos ta pode inkontra Rita Mendes, ó Maria Tavares, nhos ta pode inkontra Maria Tavares y nhos ta pode odja si ta djuda-s ku kel voluntáriu. Pô, voluntáriu na kriolu signifika otu kuza. Algen voluntáriu, voluntáriu na kriolu é algen ka ten nada faze, voluntáriu, mo, não. Voluntário quer dizer, bu ta ba da bu apoio sem pagamento, ku amor, na undi ki si Rita ganha, Cabo Verde ki ganha. Amém. Si Amém. Rita A gente dá ganha, comida para eles. É voluntário, mas a gente não, ma não mata eles de fome, não. A gente dá comida. dja comida garantida. Nu ta faze dja katxupa. dja Katxupa, né? Dá dja cachupa dja nhos odja. Nton nu ta agradese es prezensa, nhos konpartilha o live possível e nhos abrasa Rita. Thank you, thank you, thank you. Un boa noite. Thank you, gents. Thank you. Yep. Thank you.